ताइबंग मियोइबना हिंगलिंगगी पुंसीदा अयुक्की नुमिदांगी लाइफम ओइनरिबा चादा नौदा संदोक्तुना युमबान पुंसी लेनफमबु युम हाइना खंगनै युम हाइबा वहाई असि मैतै एखोइना करंबा मतमदगी सिजिन्नबा हौखिबगी हाइबगी मतंगदा चप चाना हाइबा ngamdrabasu yamna ngalingagi matamda yim haina sizinnaramagi wafam thengnai yim haiba wahai asidagi lonthai laktuna ngasigi mirona yum haina kaunakhiba oiramasu ya yumbu maitai singna ariba wahaiga makhal makha kaya thokna kaunarami ariba matamda yumbu mongba sangai ayim ayum iral iching iral yai iral mongba yai iral lonlem yai isaikol mongba yumdang sang mongba yumlen asina chingba wahising asina yumbu saithanarami haiba sing asi nattaba atopa leiragasu comment section da haibiraktuna mayam punna khangminnanabagi tanja adu bibiyu haina haijari Manipurda yausang kumhai karamna haurakkhibage haibadugi wari macha ama thengnajai wari asi mayamda kanagadra khanbadagi share tawjarakpani asoi aran yaurabasu kapinaba amadi semdokpiraktuna asengba asumbabu punna khangminnanabagi tanja bibiyu haina haijari malem laisemba loiduna sidaba mapugi yathangdagi lainingthau sanamahina malemda kumlaga taibang lila sananaba sem sarami sanamahina asum leiraga yenglakpada pakhangbana mamaibu mayana chiktuna leirambabu urubada mahakna hairaklammi kari matongno inaw nahakti malemda kumlaga taibang lila sanasi hairaga asumna ningaidana laithoklambasidi taibang sidaba mapugi yathangbu kauraboi sanamahina tangja lilen oiba tauroinaibu yenglaga kolamliba mamaibu tingthoklami loinana pakhangbabu numitki manak tamna nongdonda pukhatlami pakhangbabu numitta kolhalle maduda kumja ahum tha ahum amadi numit humni kokle nongda laim nahakti sayon samgani pan onba ngambani nahak mi olo aduna nahak malem tampak layonda kumlo haina taklami makha tana sanamahina nongthaktagi lautharaklam tarodo khoyum layam amadi namupong nakhoi mayamna lamta thagi 15 ni panba thanil sagol sen numit asida nongda lai pakhangba kumlaklagani aduna nongda lai mana othanaba sang ama saro nongdondagi sanamahina hairakpa adu tarabada layam amadi namupong singna nongda laina nongdondagi kumlaklaga pothanaba khurai kunpham lenda laiku sang saduna thamki nongda laina nongdondagi kumtharakpada khurai kunpham lenda thungni mahakna malemda thunglaba matamduda khoyum laine namupong singne harau mathoika maibul maijauna oklami masigi matungda nongda laina laiku sang manungda pothana bugidama changkhiram laiku sang manungda hek changbaga hanagi tangja lilen sayon amu laklabada yamna nungaina laiku sang manungda yawon yataduna sanaba horaklami asumna nungaina leiduna sidaba mapuna pausirakpa thabak thorambu kaurammi asumna nungaina leirabagi tungda aina asumna leithoklabadi mapugi kumhai kaiba tare khalladuna layam singda paumelakle nongda lai aina layamba sang asidi miraibana changphade pongnaibana yauphade namu pongna changle miwa tagani kaurel sanna changle sanai tagani maram asina laiku sang asi mai thadoklo hairaklabada layam amadi namu pong singna khambi mai suduna sang adubu mai thadoklami asumna laiku sangbu mai thakhiba adubu sanglang mai thaba haina kaunaduna lakli nongda laina yawol yataduna sanakhiba sangbu yawol sang haina kaunarei asumna yawolamba sangdagi yawol sangdagi khara khara thaidoraktuna yauksang haina kaukibani haina ipa ipusingna hainaram pakhangbana kanglada ningthau oiba numitpu ningsingjaduna sanglang sang saduna khoyum layam amadi namupong singna mapa painaduna chai khanduna lairol nunglongi mingkhairenbu saktuna harau mathoi kana
ꯁꯥꯟꯅꯖꯈꯤ꯫ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯀꯥꯡꯒꯅꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯂꯥꯏ 8ꯅꯤ: ꯃꯉꯥꯡꯅꯦ, ꯂꯨꯋꯥꯡꯅꯦ, ꯈꯨꯃꯟꯅꯦ, ꯑꯉꯣꯝꯅꯦ, ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯅꯦ, ꯈꯥꯕ ꯉꯥꯟꯕꯅꯦ, ꯁꯔꯥꯡ ꯂꯩꯁꯥꯡꯅꯦ, ꯇꯔꯦꯠꯃꯛꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯩꯃ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯧꯏ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯕ ꯂꯝꯗꯤ ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛ ꯊꯅꯥ, ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯆꯥꯉꯝꯗꯕꯤ, ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯁꯦꯛꯃꯥꯏ, ꯂꯧꯔꯦꯝꯕꯝ, ꯂꯥꯡꯃꯩꯊꯦꯠ, ꯎꯈꯣꯡꯁꯥꯡ, ꯁꯂꯨꯡꯐꯝ, ꯏꯉꯧꯔꯣꯛ, ꯍꯩꯇꯨꯞꯄꯣꯛꯄꯤ, ꯂꯣꯛꯂꯥꯎꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯀꯣꯜ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯀꯪꯂꯥ ꯀꯐꯨꯠꯂꯣꯡ ꯀꯧꯏ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯀꯣꯜ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯁꯂꯥꯏ 8ꯅ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯅꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯕꯤꯅ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯀꯣꯛ 2 ꯂꯣꯡꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏꯅꯦ, ꯂꯨꯅ ꯇꯧ ꯑꯣꯛꯅꯔꯒ ꯂꯥꯏꯆꯨꯏ, ꯂꯥꯏꯆꯨꯈ꯭ꯔꯒ ꯄꯥꯛꯅ ꯀꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯊꯣꯛꯎ ꯈꯌꯣꯝ ꯂꯥꯛꯎ, ꯀꯣꯟꯖꯥꯏ ꯍꯨꯜꯂꯣ ꯀꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯃꯤꯡꯗꯤ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯩꯃ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯣꯛꯀꯪꯉꯣ ꯂꯥꯏꯀꯪꯉꯣ ꯍꯔꯥꯁꯥ ꯀꯪꯉꯣ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯣ꯫